Asik. Ekspresi jangan lupa mimik wajah, mimik wajah. I have a pen, I have an apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pen pineapple, apple pen. Asik. Lebih heboh lagi. Pineapple, Lebih heboh lagi. Yang konyol, yang konyol. Yang konyol. Mama Raymond kenapa? Kamu cair ya. Mama Raymond. Sopir.